Mayapat magrasyang abak po kaya kongan. Kambeda rin kaya katahan pansariling kayaduanan para kaniting miso. Yabetala po king kaya katamong panalangin din makatuking intensyones. Din kapasalamatan dari. Belina Katikbak, Jose Pepe Hison, para karing mag-birthday. Angelito Wihangko, Dolores Mendoza, Nina Mendoza, wedding anniversary, Leo and Medi Cortez, Orden anniversary, Father Marcelino Miranda, Father Manuel Santa Maria, speedy recovery di Marisa Ong, Ernesto Miguel, special intention dari Jesus Punsalan and Kevin Troy Dison, para karing kaladwa dari Consuelo, Domingo Senior, Cecil, Miguel, Cesar, Bernie, Ruben, Jansen Gio, Gloria, Maximo, Loreta, Rufo Senior, Danilo, Maxima, Ildefonso, Bienvenido, Patriciano, Paul, Johanna, Leonardo, Dominador, Lucas, Consuelo, Leonor, hading maldang kaladwa kim purgatorio. Talakad tamo po. Sinubli ang bebe, ale, aleluya. Sinubli ang bebe, aleluya. Sinubli ang bebe, aleluya. Ale, aleluya, aleluya. Kristo, Pasko aning Diyos. Kristo, midaw niya. Kinaguningin pa, po ng anak, ang po ng Banal na Espiritu, Amen. ng grasya ni Ginutang Yesu Kristo, yung lugod na ng Diyos, ting pamakyag ng Banal na Espiritu, mantabay kay kaingan, At kaya ka antimurin, maya payabak po, kay maya kaingan, payabak po among. natitining kay nga kanamayaldo ng Oktaba ng Paskwa, ng kanam ng Aldo, ng Easter season. Nya batang maging karapat dapat ganap ngayon kaniting kapag masusyan, aming nantala pa at pagsisyan, ding kasalanan tamo, at anyaran tapay lunos na at kapatawaran ng Diyos.
Ginong Yesus, pagkaluban mo kayong wagas at talanganggang lugod, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ginong Yesus, iking batong sikwil daring manalakad bale, ay yan namang linto peka maulaga. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginong Yesus, kapamilataning lagyo mo, magagawa ing makapagmulalang bage. Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ing Diyos, sa may paing tutu pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye alangangga. Amen. Manalangin tamo. O nanganggang impa, binyeme kay kaming miseryo, ning pangakabos, anting kay kaming pamakikasundo, king pamisan metong. Ing pagmasusyan ming bayong pangabait, mika bunga neman sanang labis-labis, king aldoldo ming pamibiyebye. Itingan na doon mi, king kapamilatan ni ginuming Yesu Kristo ang anak mo, ang mabibi at magari kambe mo, at ning banal Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alangangga. Amen. Pamamasang iba't king libro ning dapat daring apostol. Kasalukuyan da pang magsalita karing tao di Pedro at di Juan. Inyang linapit lakarela ding pari. At kapitan daring gwardya ning templo at ning Saduseo. Kalililingas-ngas da king ding adwang apostol, tuturula king sinubliyang mebye Jesus. Ing meto nga bage patune, king subli lang miering mete. Enya de kapdala at pepakulong king sukulan, ang gaitang kabukasan. Antinaning mabibengi na, dapot meniwala la ring da kalataong may kirandam, king penaral da, at mamabot lang hanggang 5,000 ring lalaking miragdag. Kabukasan, mitipon la Jerusalem, ding pamuntok da ring Hudyo, ding makatwa, at ding talaturunan ning kautusan. May kipulong la king pekapunding pari, Iaras at kang Caifas, at kang Juan ampo kang Alexander. Karing aliwa pang galame na ning pamilyana, ning pekapunda ding pari. Pepatalakaran dala arapan daring apostol, at kitang dakarela, makanano yung depatiti,
Nano'y kayo payan nyo, o isanong lagyo ing ginamit yo. Nga nang may kibat Pedro, at kitmuan king banala Espiritu, makamalapamuntok at makatwanan ning balen. Nunging kukutang yu kaya kami, ngeni itong kulya, king depat ning mayap, king taong lumpu, at nung makananuyang kinayap. Sukat yung nga balo, at pati na ing mabilog a balen na ning Israel, king iting taong makatalakadya, keti king harapan nyo, at lubos siyang kinayap, uli na ning upaya, ning lagyo ng Jesucristo, ning Nazaret. Ake kayong pepapako king krus, at pepasubya ng miye ning Diyos. Jesus, iyay nga manwana ning kasulatan. Ing batong eyuburi, ikayong manalakad bali, yakabod ing meging maulagan diling bato. Bukod mong kang Jesus, mayakit ing kaligtasan, uling karing sablang lagyong binyena ning Diyos, karing tao keti king yato. Bukod mo king lagyong yan, karing tamo malyaring miligtas. Amano na ning Ginoo. Salamat King Diyos. Ing sikwil dang baturing manalakad bali, yan naman ing linto apeka masalese. Ing sikwildang baturing manalakad bali, yan naman ing linto peka masalese. O munya kayong kapasalamatan king Ginoo, uling mayapya, wagas ing lugod na atalanangga. Ding may mali ng Israel, bustan sa biyanda, wagas ing lugod na atalanangga. Ding sablang sasamba king Ginoo, bustan yung sa biyanda, wagas ing lugod na at alanangga. Ing sikwildang baturing manalakad bali, yan naman ing linto peka masalese. Ing sikwil dang baturing manalakad bali, yan naman ing linto apeka masalese. Ing ginuyay makarapat kaniti, at tuni makapagmulalang lalawan. Itiyay ngaldo tinatag ning Ginoo, sukot tamong tumula at magsaya. Ing sikwildang baturing manalakad bali, yan naman ing linto peka masalese. Iligtas mo kay sana o Ginoo, iligtas mo kami. Kaya pagtagumpen mo ing sablang lakad mi, itang daratang king lagyo ning Ginoo, bendisyonan mesa. Iba't king templo, tanggap yung bendisyon. Ing Ginoo yung Diyos, meging maganakaya kaya katamo. Ing sikwildang baturing manalakad bali, yan naman ing linto peka masalese. Talakad tamo po ban parangalan ing maya pabalita. Itiyay ngaldo tinatag ning Ginoo, sukat tang tumula ang pong magsaya. Ang Ginoo mantabi kay kayo, At kaya ka antimurin, pamamasa king may pabalita, agpangkang sanuan. ligaya kaya ka o Ginoo. King panahon na ito, pasibayang pepakit Jesus, karing alagad na, king pampang na ning dagat-dagatan ning Tiberias. Pepakit siya, king antikaniting paralan. Miyabiabela ri Simon Pedro, Tomas, ing mayaws kambal. Nathaniel at tao kana Galilea, ding anak ng Zebedeo, ading adwa pa karing alagad ng Jesus. Manasan ko nga nang sinabing Simon Pedro karela.
tuki kami kaya ka. Ngara naman kang Simon Pedro. May kola at sinakeking bangka. Dapat alalang arakap na no mga san, king kabukas sa ita. Inyang saslag ni Ngaldo at si Jesus king pampang. Dapat area kilala ding alagad king ya Jesus. Nga nakarela, anak, ati na kayong ikwa. Hala, ngarang may kibat. Sinabi na karela, ibalduging lambat king danewanan ning bangka at malikwa kayo. Bildug ding lambat at ereyag yung isa ka, uli na ning keraklan daringasan. Nga na ning alagad, apakamala ng Jesus kang Pedro. Iyeng ginu. Panamdam ng Simon Pedro, king ya paling ginu, sinulod ning imala na, uling lubas siya. At linoksuya king ganun. Dapat sinadsad lang makabangka, king pampang ding aliwang alagad, at guguyod ding lambat amit mong asan. Ela masyadong malawot, king pampang. Mga dinala na yarda mo yung dayura. Kasakara king pampang, may nakit lang uling ami babaya. Atasan ang makaderang ampon tinape. Nga ng Jesus karela. Magdala kayong mapilan kini karingasan na arakapyo. Nya sinakayaking bangkayes Simon Pedro at ginuyod niya papunta king pampang. Ing lambat amit mong mga ragulasan, dinalanda at 50 at lu e gana-gana. Eya mesira ing lambat, agyang marakalla. Nga ng Jesus karela, may kayo kini at magalmusal kayo. Dapat alam etong man karela, ing may ngangas kinutang, nung ninuya, huling balura, king iya ing ginu. Linapit si Jesus at kinwaning tinape at binyene karela at ang timurin dingasan. Iti yung katlong pamipakit ng Jesus karing alagad kay ba't ng sinubling mebye. Ing mayap ng balita ng kakatamong kaligtasan. Kapurian kaya ka, O Kristo. Gandang morning po sa lahat. Morning. Ano po ba yung favorite meal ninyo? Pagkain? Almusal? Pananghalian? O hapunan? Ang Panginoon po nang itatag niya ang banal na Eucharistia, ito ay isang hapunan. Tinatawag natin niyang Last Supper. Siguro mayroong ibang kakaibang elemento, environment ang hapunan. Yung hapunan. Pero kung minsan, maganda rin yung almusal. Kami po ang magkakabarkada, kaming sina Father Pep, Father Ariel, kung minsan out of town kami. Ngayon, hindi na pwede. No? Yung isa kong gustong ginagawa namin, yung sama-samang nag-aalmusal. Lalo na pag sa mga hotel, eat all you can, buffet. Ang ganda rin yung, parang ganda rin ng ambience. No? Tsaka yung konting kwentuhan, ang ganyan. At alam niyo ang Panginoon, ang muling nabuhay na Panginoon, isang kapansin-pansin, parang nakikilala nila, nare-recognize sila ang Panginoon sa pamagitan ng pagkain. Yung sinabi niya nung yung Last Supper na gawin niyo ito bilang pag-alala sa akin. Nung siya'y muling nabuhay, siguro sa mga alagad, ito na yung mismong napansin nila na ang Panginoon na nagsabing gawin ito bilang pag-alala sa akin without it knowing it. Na kahit they were not yet aware of it. No? It was only later on sabi nga po, napagtugma-tugma nila na
ang Panginoong muling nabuhay ay nakikilala nila kapag sila'y naghahati-hati ng tinapay. Yung pong dalawang alagad na papunta ng Emmaus, nakausap yung isang mama. Hindi naman nila kilala kung sino yung mama. Hanggang sa inimbitahan siyang tumuloy sa kanila kasi gumagabi na. At nung gabing yon, ito pang mamang ito ang kumuha ng tinapay. Kinuha niyang tinapay, hinati yon, at ibinigay sa mga alagad. It was during that moment that they recognized that ang kapiling pala nila ay ang Panginoon. At again, dito po sa ating ebanghelyo ngayon, ito naman hindi nangyari ng hapunan, kundi nangyari ng almusal. Dito sa ating ebanghelyo ngayon, ang eksena rin nangingisda yung mga lagad, di raw sila makahuli hanggang sa merong mamang di nila kilala, pero para sa kanila, it was the Lord. No? Later on, itong mamang ito, nung nagbigay ng instruction na ihagis daw yung lambat sa kabila, at nakakuha sila ng isda. Tapos na ang eksena, itong mamang ito, si Jesus pala, naghanda na ng almusal. At habang nag-aalmusal, itong mamang ito, kumuha na naman ng tinapay at ibinigay sa kanila. Ito po'y may mga Eucharistic tone. Ito'y may tono ng Eucharistia, ng Misa. Kaya pong mga alagad, they were so sure na nakakapiling ang Panginoon sa paghati-hati ng tinapay, which we come to know today as the Holy Eucharist, as the Holy Mass. Na itong iniwang sakramento ng Panginoon, doon natin siya nakakapiling at nakakasama sa banal na misa. Ito. Kaya dito po ang ganda kasi dito sa Ebanghelyo ngayon, ang Panginoon ang naghanda ng almusal. And for us, for every Eucharist, every Mass, hindi ako ang naghahanda para sa ating pagsalasaluang pagkain, kundi ang Panginoong muling nabuhay. He prepares the food, the special food for us, His body and blood. At alam niyo po isang nakakalungkot dito, itong Eucharistiyang ito, na inugali ng mga alagad, na gawin, tuwina, yung paghahati ng tinapay, where they recognize the Lord. Ito yung binasura ng mga ibang humiwalay sa atin na ibang sekta. Mas pinili nilang pasayaw-sayaw, pakanta-kanta, praising. At itong inihabilin ng Panginoon, nagkawin bilang pag-alala sa Kanya, ay kanilang binasura. Na para sa atin, ito yung sentro ng ating pagsamba. Ito yung sentro ng ating pananampalataya. When we come together and celebrate the Eucharist that the Lord instituted. Kaya ito pong pagtitipon natin ito, hindi ito gawa ni Pope Francis. Hindi ito gawa ng mga ibang unang naging Papa. Kundi ang Panginoon ang nagtatag nito para sa ating pagsalut-saluhan. At sa loob ng pagtitipong ito that we call now as the Holy Eucharist, the Holy Mass, maramdaman natin at makapiling natin ang Panginoon. At siya'y patuloy nating makapiling at maramdaman ang Kanyang presensya. Kayo po, ano bang gusto niyong oras ng pagtitipon ng misa? Gabi? Yung later in the evening, pag magsisimba kayo? O early in the morning, tulad nito? Evening man? Almusal man, breakfast time, o kahit lunch time, o anumang oras, walang pinipiling oras itong paghahati-hati ng tinapay, where we want to be with the Lord, where we want to experience the presence of the risen Lord.
Amen. At ngayon po'y ating dulog sa panating mga kailingan, tayong lahat na patuloy na sinasamahan ng Panginoon, lalo na sa banal na Eucharistia na kanyang itinatag para siya'y ating gunitain at alalahanin. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ginoo, eme paboren, o emo paboren, ding anak mong mamaus keka. Ginoo emo paboren ding anak mong mamawus keko. Banding pastol amani munala, king kasal pantayanan, at suywandong mitmong lugod, ding kawan apigkatiwala na karelang Kristo, ing may papastol, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo emo paboren ding anak mong mamawus keko. Banging meto sikluban, makapagsayaya, king kanwana ning tunay kapayapan, ababyan na mismong Kristo kaya katamo, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo emo paboren ding anak mong mamawus keko. Bangding magkakasakit tang kapatad, damdamandang mayalilan tula, ing karelang lungkot, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo emo paboren ding anak mong mamawus keko. Banging kaya katamong komunidad, mikikasal pantayanan niya at tetagan, munye patutu, king pamanyubli ng mebiyang Kristo, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo emo paboren ding anak mong mamawus keko. Ipa, balo mo ring dakal ng pamangailangan, ning kaya kang balayan, king beke king yato. Pakiramdaman mo kami, at pakibatan mo ring panalangin, ding sablang sasalpantaya kaya ka. Itiadon mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Yaman na Ginoo, ligaya kita o Ginoo, maligayang pamanyubling ligaya kita o Kristo, o kakong Diyos, o kakong Ginoo. Ikit niyaing Ginoo, mabiyaing Ginoo, kapayapan, e kayo payapon na. Ning Ginoo kapayapan, e kayo payapon na. Ning Ginoo. Manalayin kay pakamalang kapatid, banting kay katamang daon, matanggap yara paning Diyos, si panglubos mayupaya. Tanggapan niya sana yung ginuy tindawon karinggamat mo, king kapurit kaligaya ning kayan lagyu, king kaya katamang kasaplala ning mabilog ng Santa Iglesia. Uy, paming miglalang, idala mo sana, king kayang kaganapan ning Espiritu ning biye, at inggap ming ibat karingkalam ning Paskwa. Itimawa mo kami, king pamagdulap karing bagay-bagay, lilipas king biye ket isulip. At sapan mo kaming miharap karing kaya kaming puso, king kayarian karing banwa. Itinganadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman tabi kay kayo, At kaya ka antimurin, yat nayo ren puso yo. makayat na no king ginu, Pasalamatan tayong Ginoo a Diyos tamo. iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid, ing pasalamatan dakang parati at numang karinoy pa, Diyos king alanganga lubos maipaya, kapamilatan ng Isu Kristong ginumi. Pupurian da kaking lubos maragulatula kanitingal doning Paskwa, inyang i-Kristo meging sakripisyo Paskwal miya. Ying tunay kordero, amilalako king kasalanan ning yato. King kayang kamatayan sinintang ning kaya kaming kamatayan, king pamanyubi ng mebye, linarin at binalik, ing kaya kaming biye. Ulinito kami rin sa Blancoro, ring anghel karing banwa, daralit ming kekang ligaya lantok ng ngaming babye, kapurian keka. Banal, banal, banal yaing Ginoo, Diyos ngayong
Naping banaloy pa, ikayong panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo, ban para kaya kami malyalang katawan at daya ng ginuming Heso Kristo. Bayami daw ang kusang loob, king pamaylas at kamatayan, kinwaning tinapit, pepasalamat siya kaya ka. Pira sa nebinyene ka rin kayang disipulo nga na tanggapan niya iti kongan at kananye. Itiin ka na akong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanya mo naman kay baling apunan, kinuha ng kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka. At binyining kalis, karing kayang disipulo nga na tanggapan niyo iti kongan, minom ko kaniti. Iti yung kalis, ting kanakong daya, ing daya ning bayat talang hanggang tipan. Ami bubu, para kaya kahit para ka rin sablang tao, banketa, may patawaran na rin kasalanan. Dapta niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Kamatayan mo, Ginoo, kaya kami ang kagalakan, pangasuli mong bebe, kaya kami ang panasusyan, maligayang pagbalik mo, kaya kami ang kanilayan. Amen, amen, Inyang inigaganakan mi oy pa, ing kamatayan at pamanyabli ng mebye, ning anak mo. Darami kaya kaiting tinapi, ning biyating kalis, ing kaligtasan. Laiming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapakamabaming pagamwa mo, king ikaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap, kimeto yato, ban may ganap ya kinugod, kambiyan ng Francisco kaya kaming Papa, at Florentino kaya kaming Obispo, ading sablang pari. Gana ka muna naman di kapatadming pepainawan at maninayang subing niya, ading sablang may yango na biye. Tanggapan mo sana, kay maligay mong arapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamit king biya ng angga, ban kaya biya ng Maria, imbirendo ng Diyos, kambiyan ng San Jose, aking esposo, kaya biya ring apostol, ading sablang santo, tinupad kimalmong kaburian, king kaya kabaning panawun, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, ipang mayupayang tatu, kagumning Espiritu Santo, pupurian dakat parangalan, manggaman king alanganga. Ngayon manalain tangmit mong kapanaligan at lugod, king ipa, karingamanong tiro na kayakatamo ng Ginoo.
Igabos mo kami o Ginoo kisablang marok, marugod mong pagkalubing kapayapan king panabon mi, ban king kasaupan ing kaya kang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, at miligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambeni maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristo kaya kaming talapangabos. O ginaming Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan na lakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Ay mo sana babalikdan, ing kaya kaming kasalanan, ing laben mo yung kasalpantian ing kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan agpangking kaburian mo, ikang mabibi at magari manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo mantabaya sana, kapilan man kaya kayo. At kaya ka antimurin. Iyan pang tayong waganing kapayapan, king metong at metong kapayapan, kaya kaingan. Kordero ng Diyos na nag-alis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos sa minalako, ing kasalanan Yung kordero ng Diyos, yung minalako king kasalanan ng yato, nun tamang mayawis king apunan ng kordero. Ginoo, ek matampang tanggap kaya ka, dapat dapat yagkas may nga mano mo, kumayap na ako. Sana pagkamarano, mintaya king kayang pagpuntan. Maria, Maria Magdalena, bangke ng Jesus kayang lawan. Wala na yung keni sinublia, bebe aleluya. Wala na yung keni sinublia, bebe aleluya. Pusaling kayang kalungkutan, Maria, Maria pinpemutan. Ingardin, meron kayang distan, Jesus ka kuyang panentunan. Wala na yung keni sinublia, bebe aleluya. Wala na yung keni sinublia, bebe aleluya. Kayo be panintunan keni, inbalge puso daring bete, mabiya
Siklod tamungan po. Panalangin kang San Jose, itamungan po. Bapu talalingap nin talapagligtas, esposo ning nuwan na Birhen Maria. Kaya ka ing Diyos penibalane ing anak ng bugtong. Kaya ka ing Maria binili na ing kapanaligan na. Kambe mo i Kristo mi katawan niyang tao. Nuwan a San Jose, kaya kami mo naman ipakit mo ing metong kang igpa. At tayran mo kami kindaklat ning biye. Aduan mo para kaya kami ing grasya. Pakalulu ang ponsikanan pilubluban. At ipanluwalo mo kami karing sablang marok. Amen. Oratio Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu, ampon mapagmalasakit ay igpami. Lalapit kami kaya ka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi kaya ka ing kambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19. Amigdalang dakal a kasakitan kaya kami at may kamate na karindakal a tawo. Aduan mi ngeni kaya ka ing balikdan mo kaming mitmun lugod at iyachat me kaya kami ing makayulo mong gamat. Ing takot mi king sakit at kamatayan. Alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin ming antabayanan mula, ring taong mitutukan manintun panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mila ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at salila mo karetang bakunang tutong makaligtas kaniting sakit. At inggawan da iti makasalikot, at bukod mong para king kapakanan ding memalen. Bendisyonan mo in sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mila ring doktor, narsis ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasignangan mo ing pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap ka ring masakit, emo paboren miyayawa kaniting sakit, ipanalangin mila retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa, ingatan mula retang lilingap karela, pagkalaman mo lang alangangang kapaynawan, detang meyango na biye. Pagkalam mo kaya kami ing grasya mo, kareting masakit a panahon, ban magobra kaming miyabe-yabe, para king kakayap ding sabla, at ban makasaob kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananon na sana paulining masabal, at pamagmalasakit mi para king metong at metong. Mikabyos kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layon tayrana kami king pamagbayong loob at kabanalan. Itiyaduan mi kapangking kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan na induning Diyos, emo sana pisawiling aklis mi keka, king kagulangan mi, nunebagkus mo kaming ikabos king sablang panganib, o maligaya at kanwanan na Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santa Rita Nicasia, Ipanalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo kami. Patulunan ming Santa Monica, Ipanalangin mo kami. Manalangin tamo. Oy, paming malugod, ingatan mo, sana ring sablang linigtas mo kang Kristo. Ikaming mikabus kapamilataning kayang pamaylas at kamatayan, parati kaya sanang masaya, king kayang pamanyubling mebye, uling ing ginu, manggaman, king alanganga. Amen.
Ing Ginoo mantabi kaya kayo, at kaya ka antimurin. bendisin na kanin Diyos sa may paintuto, ing ipa, amponing anak, amponing banal espiritu, Amen. mayari ning kakatang kapag masusyan, niya umeta nang ini, luguran ng Diyos sa ating kaparang tao. Alleluia, Alleluia. Salamat, King Diyos. Alleluia, Alleluia. Alleluia. Maya po, oras kaya kayo po. Dakat pong salamat. Magandang araw po. Salamat. Pwede na pong umalis, no? Huwag nang hintayin. Pwede naman. Limang daang taong biyaya. Salamat, Panginoon, sa iyong punlang. Misyong kaloob sa aming puso, aming sarili, aming handog, laging tapat at laging tugon. Naririto handa kami, Panginoon. Kami hahayo sa iba't ibang dako, hatid ang iyong salita at paglilingkod. Inang Maria, sa sabay namin lugod, lalagana, hanap ng iyong misyon. Limang daang taong biyaya. Salamat, Panginoon, sa iyong punlang. Misyong kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon. Naririto handa kami, Panginoon. Bigit na pong pabanway may labas at arapan taong pamurin ng pandemya. Miyayaliwan ng kasakitan at beyatan ng denasan na rin dakal kay katamu, pauli na niti. Dakal na lang mo rin, karing kapatad tamo rin mayango na biye, pauli na ng COVID-19. Hanggaman ngini, ing kayalan kasiguraduan nung kapilan mayampat at metuknang iting pandemya, magdalang takot at kinanalub karing keraklan. Dapat busal na niting kakatamong salukuyan na daranasan, yung kakatamong kasalpantayanan king ginong sinubling mebye, yamu bukod, ing panibatana ng kakatamong sikanan at kapanayan. Mabiying gino, kaya biyataying gino, manalig tamo king gino. Limang dana na banwana yung may labas, niyang pigkalaman yung kasalpantayanan Kristiyano ng Diyos, yung bansa tamo. At kilub da ring limang dana na banwang may labas, iting kalam ng kasalpantayanan, yung maging matibeta mong kalasag at santungan, ban arapan at pagtungkumpen, ing daka nakapagsubukan at kasakitan, akikatang denasan, anting metong bansa. Numakanano tamong inarapan at pigtagkumpen iti king milabas, kapamilatan ng kikatang kasalpantayanan at kapanaligan king lugod at lunos ng Diyos. Makanyan tamo naman narapan, iting salukuin at pandemya, kimit mong kasalpantayanan at kapanaligan king ginong sinubling mebye. Pagmasusyan tayang ini, ing peka maulang kapiestana ning Santa Iglesia, ing pamanyibli ng mebye ning ginutamo ng Kristo. Bigtagumpeya king upaya ning kamatayan at kasalanan. Mabiyeng gino, kaya betayeng gino, at subusal tamo, ingapong gino. O ini nga beyabe tamong napasag, busal na niting daranasan tamong pandemya. Kabang susundo tamong gagawan, imiyaylo ang parala na nimpamaningat laban king mikakalat na virus. Ante mo yung pamangamit face mask, face shield, physical distancing, at pati na yung pamangamit tamo karing bakuna. Taptan tala reti, kambening kasalpantayanan tamo, king ginong sinubling mebye. At manalig tamo, king yamu buko ding ating upaya, ban mayampat at nituknang ing pangakalat na ng COVID-19. Mabiyaying gino, kaya betaying gino, manalig tam king gino.
At bendisyonan na kayo ngampu. Nigpa, ampon ng anak, ampon ng Espiritu Santo. Amen. Happy Easter po kay kayungan. At iti po, Yapon Dong Lavarias, yung Arsobispo na po ni Archdiocese ng San Fernando.